Wasyukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala thumma amma ba'du. Hadirin hadirat, hari ini hari yang ke-12 bulan Sya'ban So maknanya berapa hari lagi? Dalam 2 minggu lebih kurang kita akan memasuki bulan Ramadan yang penuh keberkatan. Jadi pagi hari ini saya diminta untuk membincangkan sedikit sebanyak yang ada hubung kait dengan Ramadan Al-Mubarak sebagai peringatan saja kepada kita. Dan saya akan merujuk satu buku yang dikarang oleh Syekh Salim Al-Hilali hafizahullah tentang sifat salat Nabi. Tentu tidaklah akan dibaca semuanya, hanya beberapa poin barangkali ya. Yang pertama tentu saja kita merujuk lebih dahulu kepada kitabullah Al-Quranul Karim tentang siam Ramadan ini. Ayatnya sudah kita baca dahulu pada surah Al-Baqarah ayat 185 dari 183 hingga 187. Qalahu ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, dan seterusnya. Dan pada ayat 184 yaitu wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dalam surah pada ayat 185 Allah berfirman di situ, di tengah-tengah ayat tersebut, faman kana minkum, faman kana faman syahida minkum asyhara falyasum. Demikian juga ada satu ayat yaitu dalam surah Al-Ahzab surah 33 ayat 35. Surah 33 ayat 35. Ini termasuk ayat-ayat muhkamat ya. Dalam ayat tersebut ada firman Allah di tengah-tengahnya yaitu bismillahirrahmanirrahim, was-saimina was-saimat. Dan di dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam juga banyak menjelaskan tentang siam ini. Dari ayat-ayat yang tadi kita rujuk dalam surat Al-Baqarah dan surat Al-Ahzab, ayat-ayat tersebut menunjukkan kepada kita tentang manzilah atau makanah, maknanya kedudukan ibadah siam di dalam Islam. Begitu tinggi kedudukannya sebagai satu ibadah yang difardukan Allah pada hamba-hambanya yang mukmin. Dan siam apabila kita teliti sama dalam Quran atau Sunnah Nabawiyah, ada dua, ada siam yang fardu, ada siam yang tatawwu' ataupun sunnah disebutnya. Dalam hal ini kita ingin merujuk tentang siam ini dalam hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Banyak sekali. Antaranya Rasulullah menyatakan bahawa sesungguhnya saum itu adalah junnah. Junnatun, huruf jim, nun dan ta ya. Junnatun maknanya perisai, shield Puasa itu seperti atau umpamanya perisai ya, untuk menghalangi seseorang daripada neraka. Antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, as-siyamu junnatun yastajinnu bihal 'abdu minan nar. Puasa itu adalah perisai yang dengannya seorang hamba, dengan perisai itu seorang hamba menghalangi, menjaga dirinya daripada neraka.
Hadis riwayat Imam Ahmad dari Jabir bin Abdullah, dan juga sumber yang kedua daripada Uthman ibnu Abil As. Jadi siam merupakan junnah ataupun perisai tadi ya, daripada neraka. Dan di dalam hadis yang lain Rasulullah menyatakan, ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'adallahu bidzalika wajhahu 'anil nar 70 kharifan. Mana-mana orang atau sesiapa sahaja yang berpuasa sehari saja pada jalan Allah, melainkan Allah jauhkan ia daripada neraka berjarak berapa? 70 kharifan, 70 kharif ya. Kharif itu perjalanan sehari semalam ya. 70 kharifan ataupun kilometer lah. Kharif ta kha ra ya fa, kharif. Jadi siapa saja yang berpuasa sehari saja fi sabilillah, maka Allah jauhkan dirinya daripada neraka 70 kharif. Nah, itu hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari juga Muslim dari Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Dalam hadis yang lain Nabi SAW menyatakan, man shama yauman fi sabilillah, sesiapa yang berpuasa sehari sahaja pada jalan Allah, ja'alallahu wa bainahu wa bainan nar khandaqa, niscaya Allah jadikan antara dia dan neraka satu khandak, parit. Yang parit itu lebarnya kama bainas sama'i wal ard, lebarnya antara langit dan bumi. Okay. Siapa yang berpuasa sehari saja pada jalan Allah, niscaya Allah buatkan baginya satu parit ya. Baginya satu parit antara dia dengan neraka sama dengan parit itu luasnya ataupun lebarnya sama dengan langit dan bumi. Jarak parit tersebut. Subhanallah. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi dari Abu Umamah. Hebat sekali ya dari keterangan ini tentang fadilat saum. Itu sehari saja. Bagaimana kalau 30 hari? Subhanallah. Tapi tentu saja fadilat siam ini atau cara pelaksanaan ibadah ini, masing-masing orang punya kualiti yang berbeza-beza. Dia bergantung kepada sejauh mana ia mengikuti sunnah nabawiyah alaihi salatu wassalam. Karena Rasulullah ada menyebut dalam sebuah hadis, rubba shaimin, betapa ramai orang yang berpuasa yang ia tidak dapat apa-apa daripada puasanya kecuali hanya sekadar yakni lapar dan dahaga. Rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Betapa ramai orang yang berpuasa tidak dapat dari puasanya melainkan hanya sekedar lapar dan dahaga. Hadis itu riwayat Ibnu Majah, Ad-Darimi, Imam Ahmad dan juga Al-Baihaqi, sebenarnya daripada Sa'id Al-Muqbiri dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dan mudah-mudahan kita dengan menjelang tibanya Ramadan ini adalah dianjurkan untuk kita membaca buku-buku yang menjelaskan tentang sifat siam Nabi sallallahu alaihi wasallam, agar kita dapat mengikuti atau berittiba' kaifiah dan tata cara siam Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kemudian yang kedua, kata Nabi SAW, siam ini akan memasukkan seseorang ke dalam syurga. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i, juga Ibnu Hibban dan Al-Hakim, sanadnya sahih, dari Abu Umamah radhiyallahu anhu, dia berkata, saya bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, dullani ala amalin adkhulu bihil jannah. Ya Rasulullah, tunjukkan kepada saya suatu amalan yang akan memasukkan saya ke dalam syurga. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, alaika bis-shaum la mithla lahu. Hendaknya kamu berpuasa kerana tiada taranya. Tiada tara ibadah selain pada puasa. Alaika bis-shaumi la mithla lahu. Itu antara keutamaan siam, bahawa siam itu akan memasukkan seseorang ke dalam syurga. Yang ketiga, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, bahawa orang yang berpuasa ibtigha mardatillah, mencari keridhaan Allah dan semata-mata untuk Allah, akan disempurnakan pahalanya tanpa hisab. Subhanallahil karim. Kerana Rasul sallallahu alaihi wasallam menyatakannya di dalam hadis, bahawa orang yang berpuasa itu akan disempurnakan pahala siamnya tanpa hisab. Kenapa? Antara sebabnya, dalam ibadah siam ini, ia memerlukan kesabaran yang optimum. Dan dalam siam ini, ibadahnya fizikal, yakni tidak makan, tidak minum, menahan kelaparan dan kehausan. Dengan penuh sabar seorang hamba Allah menjalani ibadah ini. Dan sedangkan pahala sabar itu seperti yang Allah sebut dalam surah 39 ayat yang ke 10 kan. Allah menyatakan bahawa a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Itu ayat yang ke-10, ujung ayat. Dan Ramadan itu juga disebut sebagai syahrus sabr, bulan sabar. Sedangkan sabar tidak ada pahalanya kecuali seperti yang Allah sebut tadi, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Subhanallah. Yang keempat, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, bagi orang yang berpuasa ada dua keseronokan, kebahagiaan. Farhatani lis-shaimi farhatani. Dan yang kelima, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara fadilat siam, bau mulut orang yang berpuasa pada sisi Allah lebih wangi daripada minyak misk, minyak kasturi. Nah, hadisnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sabdanya, Allah berfirman, ini hadis qudsi, kullu amali ibni Adam lahu, tiap-tiap amalan ibnu Adam itu adalah untuknya, illa siyam, kecuali puasa. Kerana fa innahu li,
Sebab puasa itu untuk aku. Wa ana ajzi bihi, dan aku akan memberi pahala kepadanya. Wasiyamu junnatun, dan puasa itu adalah perisai. Wa idza kana yaumu shaumi ahadikum, jika seseorang yang sedang berpuasa, fala yarfuth, dia tidak buat maksiat, wala yaskhab, dan menjaga mulutnya daripada mengeluarkan perkataan yang tidak baik, hingga apabila ada seseorang yang mencercanya, mencelanya, ataupun orang itu hendak memarahilah, ada orang lain marah kepadanya, bahkan menyerangnya, maka hendaknya dia mengatakan, aku ini sedang berpuasa. Demi yang jiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada padanya, pada tangannya, sesungguhnya bau busuk mulut orang yang berpuasa adalah lebih wangi pada sisi Allah daripada bauan kasturi. Dan bagi orang yang sedang berpuasa ada dua kebahagiaan yang ia berbahagia dengannya. Yang pertama, apabila ia berbuka puasa, yakni apabila dia dapat menyelesaikan puasanya, sama ada yang hari-hari berpuasa ataupun sebulan. Dan yang kedua, apabila ia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat, ia gembira, ia sukaria kerana puasanya itu. Dalam riwayat Imam Al-Bukhari, hadis tadi yang kita baca itu juga riwayat Al-Bukhari, juga Muslim, lafaznya bagi Imam Bukhari ada tambahan, yaitu kerana hamba aku yang berpuasa itu ia meninggalkan makanan, minuman serta syahwatnya min ajli, untuk aku, untuk mencari keridhaanku. As-siyamu li, puasa itu untuk aku, wa ana ajzi bihi, dan aku akan memberi pahala dengannya. Wal hasanatu bi asyri amsalihha, sedangkan satu kebaikan dilipat gandakan pahalanya 10 kali lipat ganda. Ini hadis qudsi ya. Yang tadi poin-poinnya sudah kita jelaskan sebelumnya ya. Sebenarnya setiap amalan itu untuk Allah. Karena kita pun mengucapkan dalam doa iftitah, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah, semua amalan lillah. Tapi di sini Allah menyatakan setiap amalan Bani Adam untuknya kecuali siam. Kenapa? Kenapa pada amalan-amalan yang lain ada kemungkinan, kata para ulama, amalan-amalan itu ia terkena virus riya, kecuali puasa. Amalan yang lain sangat sensitif pada riya, seperti salat, zakat, haji, sangat mungkin ia terkena virus riya. Sedangkan puasa tidak ada. As-siyamu li. Macam mana orang nak membanggakan dirinya sedang berpuasa pada orang lain, sedangkan pada bulan Ramadan seluruh umat Islam di atas muka bumi berpuasa? Maka tidak ada orang yang alhamdulillah hari ini saya puasa. Kenapa alhamdulillah? Ini kan bulan Ramadan kan. Jarang orang yang bercakap begitu ya. Tidak ada. Jadi, dan orang tidak akan membanggakan puasa. Tak ada. Jadi puasa itu li untuk aku, kata Allah. Kerana apa? Dia khalis. Dan bukti yang lain, apabila seseorang sedang berpuasa, katalah dia ada di rumahnya, tidak ada orang lain kecuali dirinya, dan di dalam rumah itu masih ada makanan. Saki-baki tadi masa sahur, dia boleh saja kalau dia nak panaskan makanan itu dan dia makan. Tidak ada orang lain. Kalau dia hendak makan, dia boleh makan. Tetapi ia dapat mengawal dirinya, kerana pada masa itu pada diri orang tersebut dia tahu bahawa Allah memperhatikannya. Jadi dia berpuasa kerana Allah, dan tidak ada padanya dorongan untuk
makan dan minum walaupun dia mampu ataupun dia boleh untuk makan dan minum, kerana tidak ada orang lain yang mengetahuinya, yang melihatnya. Namun dia tahu bahawa Allah sedang menyaksikan dan melihatnya, memperhatikannya. Jadi ini benar-benar lillah. Sewajar kalau kemudian Allah menyatakan dalam hadis qudsi tadi bahawa illa siyam, kecuali puasa, kerana seorang hamba itu melakukan puasa hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, antara fadilat siyam, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, puasa dan Al-Quran itu akan memberi syafaat kepada orang yang mengerjakannya. Ini berdasarkan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Al-Hakim dan Abu Naim dari Huyai bin Abdullah dari Abdurrahman Al-Hubuli dan dari Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, dari Abdullah bin Amr bin As. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah." Puasa dan Al-Quran akan memberi syafaat kepada seseorang pada hari kiamat nanti. Yaqulus siyam, akan berkatalah puasa. Bagaimana ia akan berkata? Wallahu a'lam. Dia akan jadi makhluk dengan kuasa Allah dan izinnya. Puasa itu akan berupa makhluk yang boleh bercakap. Ay Rabbi, wahai Tuhanku, kata puasa, mana'tuhu ta'am wasyahwah, saya telah menghalangi orang ini daripada makan dan memperturutkan hawa nafsunya. Fasyaffi'ni fihi, maka izinkanlah saya ya Allah agar saya dapat memberikan syafaat kepadanya. Sementara wa yaqulul Quran, Al-Quran pun datang dalam bentuk makhluk yang boleh bercakap. Mana'tuhun nauma bil lail, saya telah mencegah, menghalangi si fulan ini dari tidur malam. Kerana waktu malam dia qiyam Ramadan membaca Al-Quran. Fasyaffi'ni fihi, maka ya Allah izinkanlah saya agar saya dapat memberi syafaat kepadanya. Qala, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, fayushaffa'ani, maka dua-duanya, puasa dan Al-Quran, dapat memberi syafaat kepadanya. Subhanallah. Dalam hadis ini disebut siyam dan Al-Quran. Ramadan disebut syahrul Quran kerana padanya diturunkan Al-Quran. Tadi sudah kita baca Al-Baqarah 185. Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihil Quran, hinggalah hujung ayat. Ramadan adalah bulan yang diturunkan di dalamnya permulaan Al-Quran. Maka Ramadan dengan Al-Quran tidak dapat diasingkan. Sebagai bukti, nanti tengok dan lihat, masuk saja Ramadan, ramai orang yang membaca Al-Quran Al-Karim. Sekarang belum nih, 2 minggu lagi nanti. Sekarang belum ready, baru persiapan aja. Ada orang barangkali belum baca lah sekarang ini. Karena bila nak baca mungkin ditegur jiran pula. Baru 12 hari bulan Sya'ban lah, nanti dulu. Mungkin lah, wallahu a'lam. Artinya Ramadan dengan Quran itu memang tidak dapat diasingkan. Kebanyakan dan majoriti umat Islam yang berpuasa, dia akan membaca Al-Quran. Nampak sekali pada bulan Ramadan di mana Al-Quran tidak
terpisahkan daripada as-siyam. Yang ketujuh antara fadilat siyam ini, as-siyamu kaffarah. Puasa itu adalah penebus dosa. Kafarah bagi dosa-dosa yang dilakukan oleh seseorang. Dalil yang dirujuk antara lain ialah pada surah Al-Baqarah 196. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Fa in uhsirtum famastaysara minal hadi. Wa la tahliqu ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah. Faman kana minkum maridan aw bihi adza min ra'sih fa fidyatun min siyam. Tengok, fi siyam disebut ya. Fa fidyatun min siyamin. Ini ayat. Aw sadaqah aw nusuk. Fa idza amiltum faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadd. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajj wa sab'atin idza raja'tum tilka 'asharatun kamilah. Dzalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram wattaqullaha annallaha syadidul iqab. Jadi ini untuk kifarah bagi mereka yang marid ataupun yang ada adza fi ra'sihi dan sebagainya. Kemudian dalam surah An-Nisa ayat 92, surah An-Nisa ayat 92. Ya, surah yang keempat ayat 92 ya. Qauluhu ta'ala, okay. Kita cari ayatnya di tengah-tengah ayat itu. Cari kalimah wa in kana min qaumin. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mitsaq fa fidyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'minah. Faman lam yajid fasiyamu syahraini mutatabi'in taubatan minallah. Jadi ini adalah kifarah bagi mereka yang membunuh orang lain, satu kaum yang ada muahadah, ada perjanjian dengan muslim dan tersalah bunuh. Maka antara kifarahnya ialah fasiyamu syahraini mutatabi'in sebagai taubatan minallah. Itu dia. Wa kana Allahu aliman hakima. Kemudian kalau ada orang yang membuat sumpah, disebut yamin, antara kifarahnya juga siyam. Di dalam surah Al-Maidah ayat 89, surah yang kelima ayat 89. Ini kafaratul yamin. Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman. Apa kifarahnya? Tebusannya di sini ya. Fakaffaratuhu
Yang pertama, it'amu 'asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum. Ataupun au kiswatuhum, atau au tahriru raqabah. Ada 3 di situ. Bagaimana kalau ada orang tidak mampu, tak memiliki semua itu? Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam. Ini kifarah yamin. Dzalika kaffaratu aymanikum idza halaftum. Itu jadi siyam juga sebagai kifarah ya. Dan bagi mereka yang sedang berihram, Allah melarang kepada orang yang berihram, sama ada ihram haji atau umrah, dari berburu binatang ya. Waktu umrah atau sedang umrah, sedang berkain ihram untuk umrah dan haji, haram. Allah melarang. Bagaimana bagi mereka yang sudah melakukannya, dia mengerjakan apa yang diharamkan oleh Allah, dia berburu pula. Ada kifarahnya di dalam surah Al-Maidah ini ayat 95. Al-Maidah 95. Qalu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Wahai orang-orang yang telah beriman, jangan kamu memburu binatang buruan masa itu sedang berihram. Wa man qatalahu minkum muta'ammida, apa jazanya? Maka fajazaa'um mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dzaw 'adlin minkum hadyan balighal ka'bah, atau au kaffaratu ta'amu miskin, atau au 'adlu dzalika siyama, au 'adlu dzalika siyama. Itu dia. Atau berpuasa yang seimbang dengan makanan yang dikeluarkannya itu. Yaitu puasa yang jumlah harinya, bilangan harinya sebanyak mud yang diberikan kepada fakir miskin, dengan catatan seorang fakir miskin mendapat 1 mud. Okey. Jadi berapa miskin tadi? 10 orang kan? Jadi kalau begitu 10, kalau yang tidak ada makanan untuk diberikan kepada orang miskin, 1 orang miskin 1 mud, kalau 10 mana 10 mud, kalau dia berpuasa berarti berapa hari? 10 hari. Baik. Oke. Kemudian ada satu hadis di sini ya. Dari Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, fitnatur rajul fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiruha as-salat was-siyam was-sadaqah. Fitnatur rajul, kesalahan seorang lelaki terhadap keluarganya, hartanya, atau fitnah di sini ya. Bukan hanya dugaan tapi kesalahan terhadap keluarganya, hartanya, dan juga pembantunya, ia dapat ditebus dengan salat, siyam, dan sedekah. Okay, sebagai insan tentu saja kita kadang-kadang membuat kesalahan kepada istrinya, kepada pembantunya, pada hartanya mungkin misuse. Kalau ia ingin menebus kesalahan itu, maka ia dapat ditebus dengan mendirikan salat, mengerjakan siyam, berpuasa, dan mengeluarkan sedekah. Yang ke-8 tentang kelebihan, keutamaan, fadilat siyam. Okay. Allah Subhanahu wa taala menamakan salah satu di antara pintu-pintu syurga sebagai Ar-Rayyan, dan ia dikhususkan bagi orang yang berpuasa. Dalilnya dari Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu. Beliau ni waktu musyrik dahulu namanya Sa'd bin Sa'd, ditukar oleh Nabi jadi Sahal. Sa'd, sad ain ba, maknanya susah. Okey, Sa'd itu.
Lalu diganti sahal, mudah. Begitu. Nama Sa'ab. Sa'ab itu maknanya payah. Okay. Susah. Penat. So Rasulullah ganti dengan sahal. Maknanya apa? Mudah. Okay. Namanya Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, "Inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan." Sesungguhnya dalam syurga itu ada satu bab, satu pintu yang dinamakan ar-rayyan. Yadkhulu minhu as-sha'imun yaumal qiyamah. Hanya orang-orang yang berpuasa saja yang akan masuk ke pintu itu pada hari kiamat. Dan tidak akan ada seorang pun yang masuk selain daripada orang-orang yang berpuasa. Bila semua mereka sudah masuk, maka pintu itu automatically ditutup. Tidak ada seorang pun yang akan masuk ke situ. Subhanallah. Dan barang siapa yang masuk ke dalam syurga melalui pintu Ar-Rayyan, lalu ia minum dengan sejenis air di dalam syurga, maka lam yadhma abadan. Orang yang minum air itu, ia tidak akan haus selama-lamanya. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, dan juga ada ziyadah tambahan dari Ibn Khuzaimah di dalam buku sahih. Demikian antara keterangan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang fadilat siyam, berpuasa itu. Baik, poin yang kedua kita ingin bincangkan yaitu fadilat bulan Ramadan. Apa dia kelebihan bulan Ramadan itu? Antaranya yang pertama, bulan Ramadan adalah disebut Syahrul Quran. Bulan Al-Quran yang tadi sudah kita baca ayatnya Al-Baqarah 185. Okey. Kata para ulama melalui firman ayat itu, firman Allah tadi dalam ayat 185 surah Al-Baqarah, Allah mewajibkan puasa kerana Allah menurunkan pada bulan Ramadan Al-Quran. Jadi cara untuk menghargai nikmat Al-Quran ialah dengan berpuasa. Okay. Allahu a'lam sejauh mana itu pandangan para ulama. Kenapa Allah Subhanahu wa taala mewajibkan berpuasa pada bulan Ramadan? Hujjah dan alasannya kerana pada bulan itu diturunkannya Al-Quranul Karim. Dan di dalam ayat ini ada kalimah faman syahida minkumus syahra falyasumh. Kerana Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan, maka Allah berfirman faman syahida. Fa di situ fa lit ta'lil. Ta'lil ataupun sebab, disebut fa sababiyah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala mewajibkan puasa pada bulan Ramadan? Sebabnya ialah kerana turunnya Al-Quran. Maka faman syahida minkumus syahra falyasumh. Barang siapa yang ada pada bulan Ramadan, menyaksikan bulan Ramadan, ia ada di tempatnya, tidak bermukim, tidak bermusafir dan tidak pula sakit, maka hendaknya ia berpuasa. Fal yasumah. Nah, itu illahnya. Kenapa? Kerana memang pada bulan Ramadan Allah menurunkan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Nah, ini sungguh tinggi sekali kedudukan Al-Quran hingga Allah mewajibkan kepada umat untuk menghargai, to appreciate nikmat Al-Quran tersebut hingga Allah mewajibkan berpuasa. Setelah itu tadi sudah disebut ya, antara Al-Quran dan Siyam itu. Kemudian yang kedua, fadilat bulan Ramadan. Dalam banyak-banyak bulan yang Allah ciptakan dalam satu tahun 12 bulan ini, satu-satunya bulan yang disebut dalam Al-Quran hanya bulan Ramadan. Itu ayatnya tadi, Syahrul Ramadan.
Kalau syahrun maknanya bulan lah. Maksudnya the month of Ramadan. Bukan bulan yang di atas itu. Kalau itu disebut qamar. Itu disebut qamarun. Itu bulan ya. Bulan, bintang disebut nujum atau kaukab. Kadang-kadang ada pengalaman waktu di Madinah, ada driver orang Indonesia ya, dia belum dapat gaji 2 bulan. Dia minta kepada tuannya, Syekh, minta belum bagi saya, dia kata gaji qamaroin. So kata syekhnya, dia kata, ya Jawi, qamarun wahid. La ya Syekh, qamaroin. Astaghfirullah, dia kata, mana ada qamarun wahidun, syuf tu maknanya unzur. Qamarun wahid, la ya Syekh, qamaroin. So bergaduh lah. Dia tahunya qamarun tu bulan. So saya jadi penterjemahannya, saya pun gelak. So saya dipanggil, kebetulan dia orang Sunda, orang Purwakarta. So saya dipanggil, Syekh tu saya pun kenal, selalu jumpa di Masjid Nabawi. Subhanallah. Jadi akhirnya dua-duanya gelak lah, sama ada Syekh Saudinya ataupun driver itu. Sebenarnya syahrun. Okey, kalau maknanya dia belum digaji, syahrain atau syahrani, bukan qamarin. Jadi saya bagi tahu qamarun tu wahid, memang ada di atas tu. Okey, syahrun ada jamaknya ashhurun. Ashhurun itu plural daripada syahrun. Kalau 2 bulan ya syahrani. Mungkin ada orang namanya Syahrani ya. Ada tak nama orang? Syahrani. Maknanya 2 bulan. Nanti ada nama Syahrani. Okay. Jadi sekali lagi, faman syahida minkum asy-syahr fal yasumah. Kemudian yang kedua, fadilat, atau yang ketiga ya, fadilat syahr Ramadan ialah tasydus syayatin, syaitan dibelenggu, pintu neraka ditutup dan pintu syurga dibuka. Tapi menurut para ulama bahawa yang dimaksudkan dengan syaitan yang dibelenggu ini ialah syaitan ini kan banyak peletunnya ya, banyak jenisnya, dan masing-masing grup ada tugas yang tersendiri. Kata para ulama yang menjelaskanlah tentang hadis ini, yang dimaksudkan dengan tasaffadus syayatin atau tasydus syayatin, kerana dalam hadis Rasul disebutkan itu ya, riwayat Imam Bukhari dan Muslim, Nabi menyatakan, idza jaa Ramadan, apabila datang bulan Ramadan, futtihat abwabul jannah, dibukalah pintu-pintu syurga. Dalam riwayat Imam Muslim disebut futtihat abwabur rahmah, dibukalah pintu-pintu rahmat. Yang kedua, pada datang Ramadan, wa ghulliqat abwabun nar atau abwabun niran, dan ditutup pula pintu-pintu neraka. Wa suffidatis syayatin, dan syaitan-syaitan diikat atau dibelenggu. Itu hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Yang dimaksudkan syaitan yang dibelenggu itu ialah, kata para ulama, syaitan-syaitan yang pada bulan-bulan lain mereka punya tugas apa? Menghalangi seseorang yang hendak melakukan amal saleh. Atau jenis syaitan yang macam ini. Ada jenis syaitan yang kerjanya menghalangi orang dari melakukan amal kebaikan. Ada kalanya ia berjaya, ada kalanya tidak. Kadang-kadang orang mungkin adalah keinginan nak melakukan sesuatu, datanglah syaitan macam ini, memberikan consultation. Katalah kalau nak salat, nanti dululah, baru saja azan. Kan? Azan pun belum habis, apa yang you cepat-cepat ni, relax lah. Begitu. Datang syaitan ini.
Bila habis sudah azan pun habislah azan. Pun nantilah, belum qomat pun. Mana-mana surau kau tengok kan, dari azan ke qomat 10 minit mat, ada masa. Sembang dulu dengan member. Hingga mungkin ia tertinggal salat berjamaah. Dia kata, come on lah man. Salat kan masanya masih panjang. Bukan berarti you tidak salat berjamaah tu you tak boleh salat. Masih boleh salat. Selama pada masanya yang ditetapkan itu. Bila dia hendak salat itu, nantilah. Zuhur itu dari 1.20 hingga 4.45. Ada masa lagi. Ini sekarang baru pukul 4. 45 minit lagi, mat. Sah engkau salat. Engkau tengok tu kan, dia konsultan kan. Bila astagfirullah tinggal 5 minit lagi, dikejarnya dia. Relax lah. Jangan terkejar-kejar macam itu. Kalau you boleh salat zuhur 1 rakaat, lalu terdengar azan asar, masih terus boleh salat. Jadi mufti pula syaitan ini. Nah, begitu kan. 1 rakaat, begitu naik azan asar. Macam mana nih? Jangan bingung brother, teruskan. Sebab bila you dapat 1 rakaat berarti ya dapat salat zuhur, teruskan. Begitulah antaranya. Kalau nak salat pun misalnya ada orang lain, nantilah. Salat itu boleh diqadha. Boleh diqadha. Bahkan boleh dijama. Kita kan sekarang tengah sembang ini. Dalam keadaan tertentu di luar kemampuan kita, kita boleh jama. Jadi mufti dia. Begitulah syaitan-syaitannya macam ini. Niat nak bagi sedekah pun begitu. Bila nak bagi sedekah berfikir, datang dia sebagai konsultan. Dalam keadaan ekonomi yang tidak menentu saudara, lebih baiknya saudara fikirkan 2-3 kali. Sebab sekarang tidak menentu. Keduanya kita pun tidak tahu bilakah pilihan raya. Jadi sekarang kita ragu-ragu. You nak keluarkan nanti, jangan-jangan nanti bawa itu dan ini. Baik you keep it first. Untuk diri sendiri. Tapi tetap nak sedekah juga. Kalau nak sedekah, mesti fikirkan anak kamu kan ramai. Ini yang bila jumlah wang yang you nak bagi sedekah ni too much man. Terlalu banyak ini. You nak bagi pada orang miskin. Orang miskin tu bukan macam you, dia makannya sikit saja orang miskin itu. Begitulah selanjutnya. Nah, syaitan macam inilah yang dimaksudkan, yang dibelenggu itu. Ada pun syaitan-syaitan yang lain masih tetap ada. Ada tak umat Islam yang tidak berpuasa? Mungkin ada kan? Nah, syaitan macam itu ada. Ada tak umat Islam yang berpuasa tetapi dia line up di kedai 4 nombor ekor? Ada tak? Ada. Bukan dia terlepas, tapi ada syaitan yang lain lah. Baik. Ada tak orang yang berpuasa tapi menipu, berbohong? Ketika berniaga pun dia masa menyukat dan menimbang, mengurangi tukatan dan timbang. Ada tak? Jadi sekali lagi syaitan yang tasydus syaitan, kata para ulama, bukan semua. Tapi syaitan ini dalam buku Syekh Utsaimin. Dan syaitan-syaitan yang pada bulan yang lain ia dapat ada kalanya menghalangi orang lain dari melakukan kebaikan. Adapun syaitan yang lain ada. Syaitan dia berpuasa, dia datang menjelang maghrib. Pukul 5, pukul 6 dia datang. Dikipas orang itu, jom kita pergi ke pasar Ramadan, bazar Ramadan. Kan ada kan? Bazar Ramadan. Bila tengok bazar Ramadan, subhanallah, tak mengantuk mata. Terbeliak semua. Subhanallah. Akhirnya dia spend. Beli kuih, beli muih, macam-macam. Beli minuman. Macam-macam. Ikan terubuk yang tak pernah ada dibakar ada. Macam-macam. Badak ni nanti bulan Ramadan. Kerana Ramadan panas, dia berendam. Tai itik pun waktu bulan Ramadan datang. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin. Nah, kadang-kadang istrinya pergi ke pasar tanpa memberitahukan suaminya. Rupanya suami pun pergi pula ke bazar yang lain. Akhirnya balik ke rumah. 2 tangan pun. Macam mana ni bang? Kenapa you tak bagi tahu? Yang you pergi tu kenapa tak menghubungi I? Tu dia.
Akhirnya badak pun lari kemudian. Tengok hawa nafsu untuk berbelanja ni. Tak kesenang, tak kena sekat yang itu. Ramadan mestinya kan bulan ibadah, tapi sudah berubah jadi bulan juadah. Betul? Orang lebih banyak. Kadang-kadang minta maaf ya, budget dapur bulan Ramadan lebih daripada bulan-bulan yang lain. Semestinya macam mana? Dikurangi, dan yang dikurangi itu disedekahkan pada orang lain. Karena Ramadan adalah salah satu bulan yang sangat afdal untuk bersedekah. Subhanallahil karim. Nah, cobalah kita disiplinkan diri ya, untuk tidak mendatangi bazar-bazar Ramadan. Subhanallah, mengawal dirilah. Jadi sekali lagi, syaitannya macam itu. Kemudian selanjutnya ada lagi satu hadis. Ada penyeru yang menyeru. Dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, Ibnu Majah dan Ibnu Khuzaimah dari Abu Bakar bin Iyash, dari Al-A'mash, dari Abu Hurairah, sanadnya hasan. Nada munadin, ada penyeru pada setiap malam. Awwalu lailatin min asy-syahril mubarak. Kata Rasulullah SAW begini, idza kana awwalu lailatin min syahri Ramadan, bila masuk saja malam pertama pada Ramadan, suffidatis syayatin, dibelenggu atau diikatlah syaitan-syaitan, wa maradatul jin, dan juga jin-jin yang jahat ini. Keduanya, wa ghulliqat abwabun nar falam yuftah minha bab, ditutuplah pintu-pintu neraka dan tidak ada satu pun yang terbuka. Ketiganya, wa futtihati abwabul jannah, dan dibukalah pintu-pintu syurga, falam yughlaq minha bab, tidak ada satu pun pintunya yang ditutup. Wa yunadi munadin, dan berserulah seorang penyeru, sama ada Allah ataupun malaikat. Ya baghiyal khair aqbil, wahai orang yang mencari kebaikan, bersiap sedialah. Bersedialah kamu. Mari sini, bersedialah untuk menyambut kebaikan ini. Ini pada bulan Ramadan penuh kebaikan ya. Wa ya baghiyasy syarr aqsir, wahai orang yang selalu melakukan kejahatan, berhentilah. Berhenti daripada melakukan kejahatan pada bulan Ramadan ini. Walillahi utaqa'u minan nar, dan bagi Allah Subhanahu wa taala ada orang-orang yang dilepaskan, dibebaskan daripada api neraka. Wa dzalika, dan yang demikian itu, kullu lailah, tiap-tiap malam. Ada munadin, ada penyeru yang menyeru, wahai orang-orang yang menghendaki kebaikan, mari datang ke sini, bersiap sedialah untuk menyambut kebaikan tersebut, untuk melakukan berbagai kebaikan. Wahai orang-orang yang selalu bergelimang dengan kejahatan dan dosa, berhentilah kamu. Itu nada munadi minan nar, dan setiap malam ada saja orang di kalangan hamba-hamba Allah yang dibebaskan Allah daripada api neraka. Tiap-tiap malam. Tentu saja bergantung kepada kualiti puasanya ya, dan amalannya. Nah, ini antara fadilat bulan Ramadan. Yang ketiga, fadilat bulan Ramadan adanya Lailatul Qadar. Okey, itu Allah berfirman di dalam Al-Qur'an ya, banyak sekali tentang keutamaan Lailatul Qadar ini. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'anul Karim tentang malam Al-Qadar dalam surah Al-Qadar ya. Dan satu lagi dalam surah Ad-Dukhan ya. Surah 44 ke? Okey, ada Allah menyebutnya sebagai Lailatun Mubarakah. Betul tak? Ayat yang ke-5 ke?
surah Ad-Dukhan ayat yang ketiga dan keempat itu ya. Ayat yang ketiga Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Dan Lailatul Mubarakah ini kemudian dijelaskan pada surah Al-Qadar. Allah menyatakan malam itu khairum min alfi syahr. Sebenarnya tidaklah ada keterangan yang pasti tentang nuzul Al-Quran itu, tentang hari bulannya. Hanya saja di Nusantara yang ma'ruf ialah 17 hari bulan. Di Nusantara ini 17 hari bulan hari nuzul Al-Quran. Dan anda orang Selangor tentu lebih tahu ya tentang nuzul Al-Quran ya. Negeri yang antara negeri yang cuti ialah negeri Selangor. Dan pada hari itu saya percaya Kuala Lumpur dipenuhi orang Selangor. Mereka nuzul ke Selangor. Semasa Al-Quran nuzul, orang Selangor nuzul ke Kuala Lumpur. Okey, pada masa itu. Baik. Jadi Allah telah menetapkan, yang pertama tadi disebut bahawa bulan Ramadan ialah bulan yang sangat mulia. Antara sebabnya Ramadan disebut bulan yang mulia, Ramadan Karim, Ramadan Mubarak disebutnya kan, ialah kerana Allah Subhanahu wa taala pada bulan itu yang pertama telah menurunkan Al-Quran. Dan diturunkannya Al-Quran itu pada malam yang diistimewakan oleh Allah sebagai Lailatun Mubarakah dalam surah Ad-Dukhan dan surah Al-Qadar Lailatul Qadar. Itu satu hari yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ia hanya berlaku setahun sekali pada bulan Ramadan sahaja. Dan untuk mendapatkan keistimewaan tersebut sebagai nikmat yang begitu luar biasa, maka hendaknya umat Islam menyempurnakan ibadah puasa dan ibadah-ibadah yang lain yang ada hubung kait dengannya. Oleh itu di hujung ayat 185 surah Al-Baqarah Allah berfirman, walitukmilul iddata. Kedua, walitukabbirullaha ala ma hadakum. Yang ketiga, wala'allakum tashkurun. Itu Al-Baqarah 85 itu, 185. Walitukmilul iddah, agar supaya kamu menyempurnakan bilangan hari-hari Ramadan tiap hari 29 hari ataupun 30 hari. Kedua, walitukabbirullaha ala ma hadakum, supaya kamu mengagungkan Allah atas taufik yang dianugerahkannya kepada kamu. Nikmat terlalu banyak nikmat pada bulan Ramadan. Bertakbir mengakhiri Ramadan, bukan menyanyi. Walitukabbirullaha, bertakbir, bukan berdendang soyang. Berdendang apa? Sayang apa? Okey, TV kita kalau bulan Ramadan, menjelang datang Syawal, menari, menyanyi, menari, menyanyi. Ayatnya di sini bukannya supaya kamu menyanyi, tidak. Walitukabbirullaha. Kemudian dari ayat ini, hari raya Idul Fitri adalah syariat dari Allah. Ia bukan budaya bangsa tertentu. Di Malaysia nyaris-nyaris dijadikan Idul Fitri budaya Melayu. Oleh itu mereka ingin berkongsi dengan orang lain. Padahal Idul Fitri itu adalah syariat yang ditetapkan oleh Allah melalui hadis Rasul.
Melalui Al-Quran ayatnya ini walitukabbirullah, dia bukan budaya. Dan bertakbir berhari raya itu kerana menunjukkan rasa syukur kepada Allah atas segala petunjuknya yang dia anugerahkan kepada kamu. Tadi wala'allakum tashkurun, agar kamu bersyukur. Dan bersyukur kepada Allah diterjemahkan dengan yang pertama ialah mengeluarkan zakat fitrah. Dan yang keduanya bertakbir. Okay. Ketiganya diikuti dengan puasa sunnah setelah itu. 6 hari pada bulan Syawal. Wala'allakum tashkurun. Jadi di sini sekali lagi bahawa Idul Fitri adalah hari raya yang ditetapkan di dalam syariat Islam oleh Allah dan juga Rasul. Para sahabat di kalangan kaum Ansar bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, di zaman jahiliyah dahulu dalam satu tahun kami ada 2 hari raya. Tapi sejak kami menjadi muslim, kami buang dan kami lupakan. Kami ingin bertanya, dalam Islam ada tak hari raya ya Rasulullah?" Rasulullah kata, "Absyiru, bergembiralah kamu sekalian. Laqad abdalahum Allah. Sesungguhnya Allah telah menggantikan kedua Id hari kamu itu dengan 2 hari yang lebih baik daripada 2 hari raya kamu. Itu Idul Fitri dan Idul Adha." Ini ada di dalam kitab Riyadhus Shalihin volume yang kedua. Hadis Idul Fitri dan Idul Adha. Idul Fitri ada hubung kait dengan siam. Ikmal atau menyempurnakan siam diakhiri dengan Idul Fitri. Dan cara berakhirnya dengan takbir dan salat. Salat sunnah Idul Fitri. Itu caranya. Keduanya Idul Adha. Idul Adha ada hubung kait dengan haji. Iaitu pada disebut Yaumun Nahr, hari ke-10 bulan Dzulhijjah, ba'dal wuquf. Jadi kedua-dua Id ini ada hubung kait dengan ibadah sebelumnya. Idul Fitri dengan siyam, Idul Adha dengan haji wukuf di Arafah. Jadi dia bukan budaya satu bangsa. Kalau itu dia tidak boleh dikongsi-kongsikan. Kalau budaya bolehlah dikongsi. Tapi kalau ibadah, macam mana nak berkongsi? Bagaimana cara menyambut hari raya dan berhari raya? Okay. Dan berhari raya lah mengikut Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena pada hari raya itu pun juga boleh seorang muslim dia mengaut keuntungan pahala pada hari Idul Fitri itu. Ya, antaranya ialah dengan takbir. Ya. Kemudian tentu pagi harinya mandi sunnah, ya. Niat untuk salat Idul Fitri, memakai pakaian yang tercantik yang dimilikinya, yang terbaik bukan termahal. Baik. Kemudian makan lebih dahulu sebelum pergi ke musalla. Lelaki perempuan keluar untuk mendirikan salat, dan salat itu terlaksanakannya di luar masjid, jadi padang. Okey, mestinya di padang. Apalah sajalah nama padang itu, padang Merdeka ke padang Jawa ke mana-mana lah. Di Shah Alam ada padang Jawa. Boleh mana-mana padang. Di luar, pergi dan balik berlainan jalan. Lalu mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum. Itu caranya. Dia mesti makan yang sewajarnya lah. Kadang kata Nabi, itu yaumul akli wasyurb, hari makan dan minum. Haram berpuasa pada hari raya itu. Kemudian mengikut sunnah Nabi diikuti dengan puasa sunat pada bulan Syawal 6. Itu caranya. Lalu berapa hari raya itu mengikut sunnah Nabi hari raya? Sehari. Habis? Lepas tu? Ya, namanya pun juga kongsi raya. Kenapa tidak raya yang lain aja? Sempena itu, ya, hujjah itu tidaklah kuat dan bukan syar'i. Nanti sehari itu. Baik. Karena berikutnya ya ikut dengan puasa.
dengan puasa sunnah itu. Jadi kesan daripada tarbiyah Ramadaniyah sangat signifikan pada pembinaan jati diri seorang muslim. Dan dia merasakan setelah dia hanya berbuka puasa sehari saja, pada 2 Syawal dia sudah boleh mula mungkin berpuasa. Karena habis Syawal nanti ada puasa lagi yang sunnah pada bulan Dzulhijjah kan. Diikuti dari satu ibadah kepada ibadah yang lain. Hingga kan dia akan merasakan seolah-olah sepanjang tahun itu Ramadan. Ini tarbiyah ruhiyah ini yang penting. Seharusnya bulan Ramadan itu mengurangi berat badan, bukan menambah berat badan. Mengurangi berat badan, menambah berat ibadah. Seharusnya begitu. Bulan-bulan lain dia berusaha untuk mengurangi berat badan, tapi bulan Ramadan diketepikan semuanya. Ada tak orang macam itu? Akhirnya lepas Ramadan bertambah. Lalu tadi itu berkongsi raya sebulan, makan terus-terusan. Taib sebulan. Jadi sekali lagi ikutilah sunnah nabawiyah. Contoh yang terbaik ada dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan dikongsikan dengan orang lain. Rasulullah di zaman itu ada juga ahlul kitab di Madinah. Ada musyrikin, masing-masing bangsa atau umat pasti punya hari celebration. Entah apapun juga namanya. Maka ini datang, kata Nabi tadi, bergembiralah, ini datang dari Allah 2 hari raya ini. Nabi itu bangsa Arab, kalau Rasulullah itu tentu ada budayanya. Seperti tadi kaum Ansar bertanya, mereka punya budaya hari raya, hari celebration, hari Eid disebut. Lalu diganti oleh Allah dengan 2 Eid. Rasulullah menyatakan, la Eida lana illa Eidani. Kita tidak ada Eid, tidak ada hari raya kecuali 2 saja hari raya. Idul Fitr, Idul Adha. Dan ini ada hubungan kaitan dengan ibadah. Kita sekarang macam-macam Eid. Idul Milad, hari kelahiran ya, birthday. Sampai ada Eid anniversary. Ada Eid mati nanti. Okay? Happy mati to you. Okay? Ya. Setahun sekali ada orang yang sudah mati setahun sekali diraikan. Okay? Ini adalah hari kematian yang ke-10. Kan? Ada tak itu? Meraikan hari kematian kali yang ke-10 tahun. Selamat hari mati menggarang kali. Begitu kan? Tentulah tidaklah berkata macam itu, tapi diraikan seolah-olah begitu. Apa yang disebut dengan haul. Haul maknanya cukup setahun. Jadi sekali lagi, rupanya banyak sekali ya tentang keistimewaan Ramadan dan Siyam. Ada 5 minit lagi saya ingin sambung sedikit nih, yaitu Nabi SAW sangat menggalakkan, mendorong kita untuk berpuasa Ramadan. Antaranya kata Rasulullah SAW dari hadis ini dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi SAW, baginda bersabda, barang siapa yang berpuasa Ramadan kerana imannya yang mendorong dia itu, dan ihtisaban, semata-mata mencari keridhaan Allah, mengharap pahala dari Allah, maka diampuni dosanya yang telah lalu. 2 syarat tadi, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban. Jadi dia berpuasa kerana iman kepada Allah, imannya itu yang mendorong ya, dan juga ihtisab, semata-mata mengharap pahala ganjaran pada sisi Allah, maka diampuni dosanya yang telah lalu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Lalu kata Rasul SAW lagi daripada Abu Hurairah, salat 5 waktu dan Jumat ke Jumat serta Ramadan ke Ramadan adalah mukaffiratun lima bainahunna. Dia akan menjadi penebus dosa-dosa yang dilakukan oleh seseorang di antara masa-masa tersebut, idzajtunibatil kabair, dengan syarat orang itu meninggalkan dosa-dosa yang besar ya. Baik, kemudian ada lagi hadis yang pernah kita dan selalu kita dengar ketika Nabi naik mimbar, kan Rasulullah SAW mengucapkan amin 3 kali ya. Lalu ditanya oleh para sahabat, kenapa anda mengucapkan amin ya Rasulullah? Kata Rasulullah SAW, Jibril alaihissalam tadi mendatangi aku dan berkata, man adraka syahr Ramadan, kemudian sesiapa yang
menemui bulan Ramadan, falam yughfar lahu, lalu ia tidak mendapat maghfirah, keampunan dari Allah, fadakhalan nar, lalu dia na'udzubillah masuk ke dalam neraka, fa'ab'adahu Allah, lalu Allah Subhanahu wa taala jauhkan ia. Lalu kata Jibril, qul ya Muhammad amin, ucapkanlah amin, maka aku mengucapkan amin. Yani barang siapa yang hidup sehat, bermukim pada bulan Ramadan tapi ia tidak berpuasa atau tidak mengambil kebaikan yang ada pada bulan ini, tidak berusaha untuk melakukan kebaikan dan kebajikan, maka merugilah orang yang macam itu. Sebab tidak semua orang diberi kesempatan berada pada bulan yang mulia itu. Rugi orang macam itu. Instead dia masuk syurga malah masuk neraka, na'udzubillah. Kemudian pada bulan Ramadan ialah bulan yang pada setiap malam ada doa yang makbul. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, sesungguhnya pada setiap hari dan malam ada orang-orang yang dibebaskan daripada neraka, yaitu pada bulan Ramadan. Dan bagi setiap muslim ada doa yang apabila ia berdoa dengan doa itu, fayustajabu lahu, doanya akan diperkenankan Allah. Maka bulan Ramadan disebut syahrud doa, bulan yang berdoa. Dikeluarkan dari neraka. Tidak ada istilah dikeluarkan. Yang ada ialah ditutup pintu-pintu neraka. Okey. Dibebaskan, dilepaskan daripada neraka bukan orang yang mati, orang yang berpuasa. Orang yang berpuasa. Dan barang siapa yang berpuasa pada tiap malam dan hari, ada orang-orang yang dilepaskan. Utaqa, itqun maknanya dibebaskan dari neraka nanti setelah dia meninggal dunia, bukan orang yang mati. Kan ada hubung katnya yang dengan puasa. Okey? Yang orang yang mati kan tidak berpuasa tau. Okay? Jadi yang maksudnya ialah yang shaim. Pelaksanaan puasa dengan itqun minan nar. Okey? Kemudian yang ketiga, keistimewaannya pada Rasulullah menganjurkan kita untuk berpuasa ni, barang siapa yang berpuasa maka dia akan dimasukkan dalam kelompok as-siddiqin dan syuhada. Dari Amr ibn Murrah al-Juhani radhiyallahu anhu, dia berkata, datang seorang lelaki kepada Nabi SAW dan bertanya, ya Rasulullah, apa pendapat anda jika saya mengucapkan la ilaha illallah dan menyaksikan bahawa anda itu Rasulullah, lalu saya salat 5 waktu, saya keluarkan zakat, saya berpuasa pada bulan Ramadan dan menghidupkan malam Ramadan dengan qiyam Ramadan, saya nanti termasuk golongan yang mana? Nabi kata, kamu akan termasuk golongan minas siddiqin wasyuhada. Kamu akan termasuk golongan orang-orang yang siddiqin dan syuhada. Mengucap 2 kalimat syahadat, menunaikan salat, mengeluarkan zakat, puasa bulan Ramadan dan qiyam Ramadan. Famimman ana, saya termasuk golongan mana? Kata Rasulullah, kamu minas siddiqin wasyuhada. Kemudian juga ada yang digalakkan dari Nabi supaya kita banyak berbuat juga kebaikan pada bulan Ramadan, terutama it'amut ta'am, memberi makan dan berberi buka puasa. Kerana ada hadisnya di dalam kitab Riyadhus Shalihin volume yang kedua, siapa yang memberi makan kepada orang yang sedang berpuasa, maka baginya pahala seperti mana pahala orang yang diberi makan itu tanpa mengurangi pahalanya sedikit pun. Itu salah satu sunnah Nabi, ialah memberi berbuka puasa kepada orang yang sedang berbuka puasa, sedang berpuasa. Dan ini dilakukan sepanjang bulan Ramadan. Lepas Ramadan tutup rumah, bulan Ramadan di open. Jadi ikut sunnah Nabi, open house itu sepanjang bulan Ramadan. Itu ikut sunnah Nabi. Ikut sunnah YB, open house itu after Ramadan. Jadi anda pilih sunnah Nabi ke sunnah YB, terserah kepada anda ya. Itu saya hanya bagi tahu saja. Silakan Pak.
Baik. Tapi sebelum itu ingin saya sebutkan bahawa di dalam Al-Quran ada beberapa istilah yang merujuk pada salat malam. Dalam surah 17 ayat yang ke-79 disebut tahajud. Kan? Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Itu pada bagian malam, pada sebagian daripada malam. Surah 17 ayat 79. Kemudian ada istilah yang lain, yaitu pada surah yang ke-73, surah Al-Muzzammil, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang kedua, qumil lail. Dari kalimah qumil lail itu ada kata akar iaitu qiyamul lail. Qiyam literally maknanya berdiri. Maksudnya ialah menghidupkan malam itu dengan melakukan berbagai ibadah yang disyariatkan mengikut sunnah nabawiyah. Disebutlah qiyamul lail, salat malam. Kemudian di dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam disebutkan salatul lail, salat malam. Misalnya Nabi menyatakan hadis daripada Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu, beliau mengatakan wa sallu bil laili wan nasu niyamun, dan salatlah di waktu malam ketika orang lain tidur. Dari kalimah ini timbullah istilah salatul lail. Di samping ada hadis yang lain dalam kitab Riyadhus Shalihin volume kedua bab salat sunnah, Rasulullah menyatakan salatul laili mathna mathna, salat malam disebut, tidak disebutkan berapa rakaat. Kemudian pada bulan Ramadan disebut melalui hadis Rasul, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama ramadhan, barang siapa yang qiyam Ramadan, menghidupkan Ramadan dengan mendirikan berbagai ibadah yang disunnahkan pada bulan Ramadan kerana iman kepada Allah dan mengharap pahala balasan baik dari Allah, maka diampuni dosa yang telah lalu. Itu disebut qiyam Ramadan. Kemudian istilah berikutnya ada disebut istilah tarawih, jamak daripada rehat. Kerana bila menunaikan salat itu mereka membaca surah yang panjang-panjang. Kerana terlalu penat, bahawa surah Al-Baqarah rakaat pertama barangkali, rakaat kedua surah Ali Imran, tentulah penat, maka adalah rehat sekejap. Nah, adanya di selang-selingi dengan rehat disebutlah tarawih. Begitu. Jadi ini istilah-istilah yang merujuk pada salat sunat yang dikerjakan di waktu malam. Bila masanya tadi anda rujuk balik surah 73 itu, illa qalila nisfahu au zid alaih au qus minhu qalila au zid alaih warattil Qur'ana tartila. Dari surah 73 tadi ayat 3 dan 4. Itu tentang masanya. Nah, itu istilah-istilah yang digunakan merujuk pada salat sunat di waktu malam. Kemudian ada Nabi SAW menyatakan, seperti yang tadi mafhumnya lebih kurang hadis itu, bahawa barang siapa yang mula dia bersama imam hingga ia berakhir, maka dia telah menunaikan qiyam Ramadan. Okay. Dan Rasulullah sangat menggalakkan untuk kita mula dan akhir bersama imam. Itu hadisnya sahih. Tapi kita harus melihat realiti yang ada. Realiti yang ada kalanya, tidak semua. Imam bila mengimamkan salat qiyam Ramadan,
Lain ketika ia mengimamkan salat Isya. Waktu salat Isya, dia membaca ayat tartil, khusyuk, tumaknina dan tenang. Tapi bila Ramadan saja, dia jadi orang lain. Baik? Tiba-tiba dia membaca Al-Fatihah satu nafas atau dua nafas. Dan itu yang paling laku. Ramai customernya. Okey? Ini realiti ya, realiti yang ada. Kenapa harus berbeza? Na'udzubillah, apakah Tuhan yang disembah ketika salat Isya berbeza dengan Tuhan yang ia sembah atau dia melakukan salat waktu qiyam Ramadan? Jadi tidak berbeza sebenarnya. Kenapa mesti tidak ada tertib? Tidak ada khusyuk hingga harus laju saja. Ini realiti yang ada. Kemudian setengah imam juga ada kalanya setengah imam dia berusaha untuk memuaskan customernya, jamaahnya lah. Jadi kalau imam yang membaca ayat-ayat yang pelik-pelik tak pernah didengar oleh kebanyakan orang atau panjang-panjang, ni saya tak ramai makmum. Atau ada mungkin yang merungut, apalah imam ni membaca ayat panjangnya. Dia tidak ada. Ini kadang-kadang jadi kembali kepada manusianya sebenarnya. Itu yang terbaik. Tapi realiti yang ada seperti itu, hadisnya seperti ini. Apakah yang dimaksud Rasulullah itu? Yang imam yang memenuhi segala syarat-syarat menjadi imam dan salat secara tertib. Kalaupun tidaklah seperti generasi awal, maka salatlah seperti mana? Salat fardu, yang ini dengan penuh adab. Dan tentu kita mesti mengambil barangkali kepentingan jamaah. Kerana Rasulullah pernah menegur Abdullah bin Mas'ud ketika dia membaca surah begitu panjang, mengimamkan salat berjamaah, salat yang panjang, ada orang yang merungut. Kerana apa? Dia bukan merungut kepentingan diri ya. Artinya kerana dia ada kerja. Yang kerja itu bila tidak dibuat mungkin akan terbantut kerjanya. Sehingga tidak terlalu pendek membaca surah itu, tidak pula terlalu panjang. Ada yang terlalu pendek. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Makmum sudah Allah panjang. Tiba-tiba Allahu Akbar dia rukuk. Itu terlalu pendek. Ada juga. Innalillah. Itu betul. Jadi khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara ialah yang pertengahan. Taib. Itu tentang witir. Tentang witir ini yang pertama, witir ialah salat sunat yang dilakukan oleh seseorang sebelum ia tidur. Atau kedua, witir itu ialah salat sunat yang rakaatnya ganjil bagi menutup salat-salat sunat yang genap. Bagi mereka yang tidak biasa bangun di tengah malam, maka berwitirlah di awalnya sebelum ia tidur. Bagi mereka yang sudah biasa, bolehlah ia tidur dahulu. Dan tidak semestinya berjamaah ya. Salat itu artinya tidak berjamaah bersama di masjid ataupun di surau. Jika sekiranya ia ada keperluan-keperluan yang lain, mungkin dia boleh tidur awal lepas Isya dan tengah malam dia bangun. Lalu dia menunaikan salat. Sama ada sendiri, yang terbaik tentu saya berjamaah. Nabi pernah menunaikan salat tarawih ini berjamaah 2 malam atau 3 malam berturut-turut. Pada malam ketiga atau malam yang keempat, Nabi tidak menunaikannya bersama para sahabat. Lalu kata Rasulullah, aku tahu apa yang kamu lakukan malam tadi, tidak ada sesuatu yang menghalangi aku untuk keluar dari rumah ini bagi menunaikan salat seperti malam sebelumnya, kecuali aku bimbang kalau nanti Allah akan mewajibkan salat ini kepada kamu dan kamu tidak mampu. Oleh itu, bersurailah dan baliklah buatlah salat ini di rumah masing-masing. Pada ketika itu. Dan sehinggalah ke zaman Umar radhiyallahu anhu. Ketika Umar menjadi khalifah Rasul yang kedua, beliau satukan orang ramai mengikut seorang imam, yaitu Tamim Ad-Dari, dan seorang lagi ada Ka'ab kalau tak salah. Dan kemudian berterusanlah sehingga hari ini. Artinya salat itu boleh diteruskan secara berjamaah, boleh juga secara bersendirian. Dan kemudian tidak semestinya selepas Isya terus. Masyarakat kita ni mesti lepas Isya. Seolah-olah setelah habis salat Isya itu, katakanlah pukul 10, 11, 12 tu,
Tidak ada orang yang pelik. Itu hanya soal kebiasaan. Sebenarnya tadi masanya kan sudah disebut dalam surah Al-Muzammil tadi. Cuma kebiasaan dan mungkin kita sebab kita kerja. Sebenarnya di zaman Rasul pun ada juga orang yang kerja kan. Kita hendaknya kalau misalnya weekend mungkinlah kita panjangkan dan lama. Tapi kalau weekdays mungkin sebab kerja kita ambillah itu perkara-perkara itu. Supaya menjadi pertimbangan. Ala kulli hal bagaimana bagi mereka yang sudah witir di awal, tengah malam misalnya bangun. Rasulullah melarang tidak boleh melakukan 2 witir pada malam yang sama. Di kalangan para ulama di dalam kitab Bulughul Maram atau disebut Subulus Salam keterangannya, ada pandangan-pandangan antaranya begitu bangun tengah malam dia teruskan salat 2 rakaat dan jangan tidur lagi sehingga subuh. Sebab witir sudah dibuat sebelum dia tidur. Atau ada pandangan kedua, buat katanya salat 1 rakaat untuk menggenapkan witir dan kemudian ikuti 2 rakaat dan akhiri dengan witir. Itu 2 pandangan di kalangan para ulama. Jadi itu tentang qiyamul lail, sama ada berjamaah bersama imam dari awal hingga akhir ataupun sebaliknya. Dan kalau bagi masyarakat kita pada amnya 20 rakaat, maka kalau kita bermakmum hendaknya sebaiknya ikut imam. Itu yang terbaik lah. Cuman biarlah ada tertib, jangan juga kacau bilau. Oke, ini ada orang kadang-kadang ya, dia bersama imam lalu di tengah-tengah dia keluar. Itu dari sudut adab sajalah, dari sudut adab. Dan imam pun mesti mengambil kira. Antara lain jika sekiranya ramai yang keluar daripada yang stay in, sebaiknya imam yang dibuat yang 8 rakaat dengan penuh tertib misalnya kan. Kerana yang paling sahih daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia menyatakan dalam kitab Riyadhus Shalihin juz yang kedua bahawa Rasulullah itu apabila menunaikan salat malam sama ada pada bulan Ramadan atau di luar Ramadan tidak lebih dari 11 rakaat. Tapi jangan kamu tanya kepada aku betapa eloknya, tertibnya dan panjangnya salatnya. Jadi dari sudut rakaatnya sebenarnya kata Aisyah ialah 11. Dan ada orang yang mengatakan bahawa Umar menunaikannya 20 ataupun lebih. Sebenarnya menurut kajian Syekh Salim Al-Hilali dan juga Uthaymin yang saya baca dalam buku-buku itu, Umar tidaklah menetapkan soal rakaatnya itu. Yang ada Sayyidina Umar itu mengumpulkan jamaah mengikut seorang imam. Itu saja yang ada. Kenapa waktu itu didapati orang salat masing-masing. Tentang rakaatnya yang paling afdal dan yang paling benar dalilnya ialah yang diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha. Lalu ada dalil yang am, ada pandangan ulama, Nabi kata salat malam 2 rakaat. Ini menunjukkan tidak ada bilangan khusus. Tapi ada ulama yang lain mengatakan maksud 2 rakaat itu ditahdid, ada limitnya, yaitu berapa? 11. Jadi itu yang maksud 2, hanya 11 rakaat bersama 1 witir ataupun 3 witir. Itu yang dimaksud 2. Jadi ada 2 pandangan para ulama. Ada yang kedua, tidak ada limit. Hinggalah kamu penat. Hingga subuh, entah berapa pun juga rakaat. Tapi diakhiri dengan witir. Ada juga yang dimaksud katanya 2 rakaat ialah merujuk kepada Aisyah tadi, pelaksanaan 11 rakaat itu 2 rakaat 1 salam, 2 rakaat 1 salam, 2 rakaat 1 salam. Yang bilangannya semuanya 11. Nanti Anda rujuk kitab Subulus Salam dalam menjelaskan pandangan para ulama tentang perkara tersebut. Terima kasih. Itu sajalah. 2000 rakaat. Subhanallah. 2000 rakaat? Iya kan dalam kitab pada. Oh. Subhanallahil karim. Semana ada rakaat. Itu too much ya. Wallahu a'lam. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta